Na wakati huo Mikaeli jemadari mkuu atasimama, asimamaye upande wa wana wa watu wao, na wakati huo utakuwa wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tanga lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Tena watu wao wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile, na wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, na wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Mstari wa nne. Lakini wewe he Daniel, yafunge maneno hayo ukakitie kitabu muhuri hata wakati wa mwisho. Maana wengi wataenda mbiu huku na huku na maarifa yataongezeka. Mstari wa tano. Ndipo mimi Daniel nikatazama, kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu, mwingine ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, tena itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati tena itakapoonekana wamevunja nguvu za hawa watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Mstari wa nane. Nami nikasikia lakini sikuelewa, nikasema he, Bwana wangu, mwisho wa mambo hayo itakuwaje? Akasema, nenda zako Daniel, maana maneno haya yamekwisha kufungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Maana wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusabika, bali wawaya watatenda mabaya. Mundu mbaya waye yote, bali walio na hekima ndipo watakapoelewa. Tena wakati huo sadaka ya kuteketeza ya daima itaondolewa ipate kutumia siku 1295. Heri angojea na kuzifikiria siku hizo 1235. Lakini wewe nenda zako, maana wewe utastarehe na kuketi katika kura yako mwenyewe. Mwisho wa siku hizo. Kitabu ya Danieli kimekomea hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Akanyora kufiro amajyoma rokomekameka bunekerore rokurwasekero kyowana bwa Nyasaye nekimamie ng'ondo gatigati yenjera enene yoroche ensemo ene ensemo ene yaye norengara omote bwa obogima okorwa amatunda ikomi na abere okorwa amatunda ayasekera omotienyi na amato ya omotonye yakobigwa na ebisaku nokoragererigwa konde gwonsi tigokobao ase ekero kia obonene bwa Nyasaye nekemamia eng'ondi na kere kina kebe emioyo na abasomba baye nabamokorere na bamwe nabamorora obosio bwaye na erieta riaye naririkwe ase amasio abo. Obotuko tibokobao naende, gose tibarigetie etaya, inaki obonene bwa Nyasaye bwababekire amasase na barabwo nabaambe goika kare na kare. Agantebia namang'ana y'obwegeni, na ay'ekeene Omonene Nyasae bw'ababani abachenu atomete rilaika riaye komworokia omosomba oye Yohana ase egesinka kia Patimo. Ngachia komorora, nkagusa ase ime amagoro e rilaika riria anyorogetie are. Agantebia, Rigereria tokora iga, inche nomosomba omogisangi oo, amo nabamino ababani abachenu abayebwate amang'ana 'obobani bw'ebuku eye. Mosasime Nyasae. Agantebia, Timoyabeka ekemanyerio y'amang'ana 'obobani bw'ebuku eye, naki goika ekero eke giaikire, omonyene okora bobe nakore bobe naende, na omonyene eubi nabe neubi naende, omochenu nabe omochenu naende. Rigereria ninchiche bwango, na eng'eria yane nigo ere amo nainche komoa kera omonto buna emeremo yaye ere. Ninche Alifa, Omega, omochakano na omoerio. Ikomi na bine mbasesenirie abasibiri chianga chiabo, barabwo nabanyare koyegania omote bw'obogima, na gosoa ase omochie ase ebisieri biaye. Korende isiko nchireo chise ase abarogi abaiti, abatomani na kera omonto bwanchete oborimo na kobokora. Inche Yeso natomeire rilaika riane ase chikanisa, ninche nde ritina na oroiboro rwa Daudi, eria eng'enang'eni ekoraba y'amambia, Omoika na omoriakari bw'enyangi bagoteba, Inchuo! Nere oyokoigwa natebe, Inchuo! Nere oyore nerang'o nache ayabogorie amache y'obogima bosa. Namotebirie kera omonto, Monto onde bwensi okoyegwa amang'ana 'obobani bw'ebuku eye, monto onde bwensi orayamente, Nyasae namomentere amaakwa ayarikire ase ebuku eye. Monto onde bwensi orayarusie ensemo y'amang'ana y'obwandu bw'ebuku eye, Nyasae namorusie ensemo yaye ase oromote bw'obogima, na ase omochie oria omochenu Yerusalemu, ogoika korwa igoro. Ere omonyene ogoteba aya otebire nabo, Oche Omonene Yesu, obuya bw'Omonene oito Yeso Kristo bobe amo nainwe mwensi. Amen. Gitabu kia Matendo kimekome yaba. Asante sana.